nüüd järjest kõdus läheb Mängras siin pool ja tässin sellest asja öelda, et täna tuleb stream koos Rusty Nail Gaminguga ja mänguks on siis, mida me mängime on Borderlands 2. Streamime nii kaua kui jaksame, see, ma arvan, et see streami lõpp jääb kuhugi sinna vara hommiku peale, nii et kindlasti tulge kohale, et sellest asja, et ma olen ise praegu Rusty juurde, võtan enda arvuti kaasa ja põhimõtteliselt teeme seal nii-öelda landpartit ja siis mängime Borderlandsidega öö läbi sellepärast, et me oleme veteran Borderlandsis ja näitame, kuidas seda mängu tuleb mängida ja igast trikke näitame ja värke. Töös on aga kindlasti tulge kohale, et see saab mega fun olema. Meil on juba valmis pandud joogid, mida me joome, nii et räägime juttu ja oleme natuke vintis ja mängime Borderlands ja nii et vastame teie küsimustel, nii et kindlasti olge kohal ja võibolla räägin ka siis mõnest enda plaanist, mis hakkab edaspidi toimuma, updateid, värgid, särgid, nii et oi, näeme streamis siis. Stream algab kuskil mingi, ütleme, et 11 võibolla 12 kuskil sinna ajavahemikus. Ja see on sellepärast, et ma alles hakkan mingi 9 paiku Endorist liikuma siis põhimõtteliselt Rusty juurde. See on teisel pool linna ja pean enda arvuti valmis panema, siis peab poes veel käima värgid särgid, nii et jah. Et ütleme, et 11 peab võite siis tulla platsi. Ma arvan, et ma siis peab panema mingi tümmi mängima nagu alati. Ja värki, nii et davai, ole kohal. Kindlasti saab mega fun olema. Davai, tšau!